وآتينا صراطك المستقيم
المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم
اللهم
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق صراط الهدي وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق صراط الهدي وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق صراط الهدي وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق صراط الهدي وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق صراط الهدي وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق صراط الهدي وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق صراط الهدي وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله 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 لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المنحققة العائدة لمركز الفهم والمعاني ونور الأكوان المتكبر العالمين صاحب الحق الرباني الفقر الصيمين وبالأرباء المالية لكل متعرض من الفهم والمعاني ونور كلام كريم لا تبيه كونك العائد بأمينة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق الذي لا جل منها وصلح عين المعارف الأقوى برائك التام الصوم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق لكامل إفادتك بخيرك يا عدل النور المنصور صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفها بها إياه اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المنحققة العائدة لمركز الفهم والمعاني ونور الأكوان المتكبرة العالمين صاحب الحق الرباني الفقر الصعيد بالأركان المالية لكل متعرض من الفهم والمعاني ونور كلام كريم لا تبيه كونك العائد بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق الذي لا جل منها وصل حقائق عين المعارف الأقوى برائك التام الصوم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق لكرم الأعظم إفادتك منك إليك إهادة النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة نعرفها بها إياه اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة العائدة لمركز الفهم والمعاني ونور الأكوان المتكبرة العالمين صاحب الحق الرباني الفقر الصعيد بالأرباء المالية لكل متعرض من الفهم والمعاني ونور كلام كريم لا تبيه كونك العائد بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق الذي لا جل منها وصلح عين المعارف الأقوى برائك التام الصوم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق لكون الأعظم إفادتك منك إليك إعادة النور المنصور صلى الله عليه وعلى آله صلاة نعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المنحققة العائدة لمركز الفهم والمعاني ونور الأكوان المتكبرة العالمين صاحب الحق الرباني الفقر الصعيد بالأرباء المالية لكل متعرض من الفهم والمعاني ونور كلام كريم لا تبيه كونك العائد بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي لا جل بها وصلح عين المعارف الأقوى برائك التام الصوم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق لكرم الأعظم إفادتك منك إليك إهادة النور المنصور صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة العائدة لمركز الفهم والمعاني ونور الأكوان المتكبرة العالمين صاحب الحق الرباني الفقر الصعيد بالأرباء المالية لكل متعرض من الفهم والمعاني ونور كلام كريم لا تبيه كونك العائد بأمكنة المكان اللهم
صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوى سرائك الكامل الصوم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق لكون الأعظم إفادتك منك إليك لهذا النور الملسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوت المتحققة العائدة لمركز الفوق والمعاني ونور الأكوان المتكبر الآدمي صاحب الحق الرباني الفرق نستعين من أرباع المالية لكل متعرض من البور الغالي ونور كلام الذي ملأت به كونك العائد بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى بها وصولها عين المعارف الأقوى سراجك الكامل الصوم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق لكون الأعظم إفادتك منك إليك لآلة النور المنصف صلى الله عليه وعلى آله صلاة يعرفها بها إياه اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوت المتحققة العائدة لمركز الفوق والمعاني والنور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني الفرق نستعين من أرباع المالية لكل متعرض من البور الغالي ونور كلام الذي ملأت به كونك العائد بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تجلى بها وصولها عين المعارف الأقوى سراجك الكامل الصوم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق لكون الأعظم إفادتك منك إليك لآلة النور الملسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوت المتحققة العائدة لمركز الفوق والمعاني ونور الأكوان المتكبر الآدمي صاحب الحق الرباني الفرق نستعين بالأرباع المالية لكل متعرض من البور الغالي ونور كلام الذي ملأت به كونك العائد بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى بها ورسولها عين المعارف الأقوى سراجك الكامل الصوم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق لكون الأعظم إفادتك منك إليك لآلة النور المنصف صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوت المتحققة العائدة لمركز الفوق والمعاني ونور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني الفرق نستعين بالأرباع المالية لكل متعرض من البور الغالي ونور كلام الذي ملأت به كونك العائد بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى بها وصولها عين المعارف الأقوى سراجك الكامل الصوم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق لكون الأعظم إفادتك منك إليك إهالة النور الملسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوت المتحققة العائدة لمركز الفوق والمعاني ونور الأكوان المتكبر الآدمي صاحب الحق الرباني الفرق نستعين بالأرباع المالية لكل متعرض من البور الغالي ونور كلام الذي ملأت به قولك العائد بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق الذي تجلى
بالحق لكون العالم إفادتك من خير خيرات النور المدرسة صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة العائلة في مركز الفهم والمعاني وسر الأكوان المركز للعالمين صاحب الحق الرباني البرق السعيد من رباه المالية لكل مراوة من المراد ونورك الذي الذي ملأت به كونك الهائد بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق الذي تجلى بها وصل حقائق عين المعارف نقوم سراجك السامي للسوء. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق لكون العالم إفادتك منك إليك هذا النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة العائلة في مركز الفوق والمعاني وجعل الأكوان المكتوبة إلى جميع صاحب الحق الرباني الفرق السعيد بالأرباع المالية لكل متعرض من الفوق والمعاني ونورك العالي الذي ملأت به كونك العائلة بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى بها ورسل حقائق عين المعارف الأبواب سراجك التام الأسلام. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق لكون العظم إفادتك منك إليك هيئة النور المتوسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم اجعل هذه التصلية الكريمة هدية للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. هذه هدية بفضل الله منا إليك يا رسول الله. جزا الله عنا سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا صلى الله عليه وسلم خيرا ما هو أهل. جزا الله عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا أبا العباس مولانا أحمد بن محمد بن سالم الشريف الحسنية التجانية خيرا وارض عنه رضا الله سبحانه. جزا الله عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا محمدا الغالي الشريف الحسنية التجانية خيرا وارض عنه رضا الله. جزا الله عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا الحاج عمر بن سعيد التجاني خيرا وارض عنه رضا الله. جزا الله عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا الفقيه الفاهم غير التجاني خيرا وارض عنه رضا الله. جزا الله عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا الحاج مالك بن عثمان التجاني خيرا وارض عنه رضا الله. جزا الله عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا الحاج أحمد بن أحمد التجاني خيرا وارض عنه رضا الله.
جزا الله عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا الحاج محمد بن سعيد التجاني خيرا وارض عنه رضا الله سبحانه وتعالى. جزا الله عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا الحاج أحمد بن محمد التجاني خيرا وارض عنه رضا الله سبحانه وتعالى. جزا الله عنا جميع الأشياخ والوالدين والخلفاء والمقدمين خيرا. اللهم ارض عنا وعنهم رضا الله سبحانه وتعالى. اللهم ارزقنا حسن التعلق بهم وأعد علينا من بركاتهم. اللهم احشرنا معهم في زمرة الأولياء مع النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم في دار عليين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأئمتنا ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة عظما. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه سيدنا محمد النبي، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه سيدنا محمد النبي. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ومن فتنة القبر ومن فتنة المسيح الدجال ومن عذاب النار وسوء المصير. والحمد لله رب العالمين. آمين. بسم الإله أبتدي دعائي ومهربي إليه والتجائي حمدا له به عليه منه ولا يفيض الخير إلا بالصلاة والسلام أبدا على الذي بعث للناس هدى محمد المصطفى من خلقه والمجتبى له من والآل والصحب الكرام ما دعا داع بقلب ذي اضطرار وطعا. يا رب نسألك باسم الذات وبالذي حواه من صفات بالأعظم الأفخم من أسمائك وسره المكنون في عليائك وبالذي جرت به الأفلاك وخضعت لقدره الأملاك. عن اسمك الأعظم من قد قامت به العوالم وفيه هامت. أدعوك يا حي ويا قيوم تقضي حوائجي وما وبكتابك العزيز المحكم وسره ونوره في العالم وبالذي ألهمته محمدا من المحامد فصار وبالذي دعا لكل مشهد به من الأسماء والتهجد وبالذي دعتك رسلك وما دعت به الأملاك في كل سماء وبعظيم جاه خير الناس محمد وصحبه الأكياس. بك استغثنا وبك التوسل يا ملجأ الخائف يا مفضل. أنت المشفع الشفيع الأعظم أنت الوسيلة الكريم الأكرم يا عروة الوثقى ويا ملاذي لدى الشدائد ويا عيادي. يا من إليه المشتكى والمفزع لدى المكاره وما يروع العجل بالإغاثة يا من له كل العلا. توسلنا إلى رب الورى يفرج الكرب الذي بنا جرى. أنت الذي قلت وقولك الكريم توسلوا بجاهي إنه عظيم. وبخليفتك ختم الأولياء وغوثهم طراز حزب الأصفياء إمامنا كنز الهدى التجاني من أذعنت له ذو العرفان. يا أحمد التجاني يا غيث القلوب أما ترى ما نحن فيه من كروب. أما ترى الضيم الذي أصاب وأنت غوث لم تزل مجابا.
وصلنا إلى النبي وبكمال ربنا العلي فأنت نجله ومجلى سره ممدنا من نوره وفضله ألست قد أعطيت ما لم يعط غير الصحابة فأنت المعطى والمهتدي لعصره من ربه والمجتبى له من أهل قربه فنحمد الله على نعمائه إذ خصنا بخير أوليائه أنت المشفع في أهل العصر من كل هول يختشى في الحشر عار عليك يا ممد الخلق من بحر أحمد حبيب الحق أن يلحق الضيف من انتمى لكم أو يعتري المكروه أهل الوجه عليك بالأعداء قد تمردوا وجردوا سيوفهم وسددوا وصيروا الدين القويم ضحكه وهدموا أركانه وسمعه إن لم نكن أهلا لأجل ظلمنا فحلمكم يصع سوء جرمنا يا ربنا بأحمد التجاني إن الردى واعف بلا يا ربنا بشيخنا التجاني إن الردى واعف بلا خسران يا ربنا بأحمد التجاني إن الردى واعف بلا خسران وانصر عصابة الهدى على العدا ونجنا من كل من قد اعتدى واعف عن الذنوب يا كريم واصفح عن الزلات يا حليم واعف عن الذنوب يا كريم واصفح عن الزلات يا حليم واعف عن الذنوب يا كريم واصفح عن الزلات يا حليم ونجنا في الدهر من كل الفتن في الدين والدنيا ومن كل المحن يا ربنا بجاهك المعظم ألف بنا في القدر المحتم وأجدا بالصبر واليقين وبالثبات في مقام الدين وأجدا بالنصر واليقين وبالثبات في مقام الدين وأجدا بالصبر واليقين وبالثبات في مقام الدين دون تغير ولا تزلزل ولا تحرف ولا تبدل بجاه أفضل الورى محمد صلى عليه الله دون عدد آمين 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 آمين
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. نغني هذا غوث المسعود جارو بن الحاج محمد بن سعيد رضي الله تعالى عنه. eden barkinorodum eden ɓeyditorodum e diine men e sunniyankagal men e tijaniya men e almudagal men e alhaaliji meɗen fofof. suñu sëriñ Ceerno Ibn Omar Ceerno ci ndigalu Ceerno nee na alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. nee na fas nañoo yéene dëkklu benn ci jotaayu Ceerno Cheikh Alhaaj Muhammad ibn Saïd radiyallahu taala anhu, barkeerlu ci jotaay bi ci dëkklu ko ak itam tëbbu ak yokku ci jotaay bi ci suñu diine ak ci suñu sunna ak ci suñu tariqa Cheikhana Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu ak itam ci suñuy mbir yépp ñi fas yéene tëbboo ci jotaay bi ci yépp. tinoɗen noon mbatten haqqille no moƴƴi ndeeƴen mbeɗa haqqillaji meɗen e ɓerɗe meɗen fof ina tawe mbawen naftorade ko woni hen ko gila e wonɓe e nder baduɓe e jamane ha yettoyi to jeere to eto otoji ɗi gonto enen fof ndeeƴen haqqillaji men ndeeƴen machine aji ɗi mbeɗa haqqillaji julɓe ɓe ina mbawa deƴde keɗo yewtere nde ɓeyditoro ɗum e dendagal alhaaliji mumen. nee na nañ góorgóorlu nag bàyyi suñu xel bu baax a baax ci jotaay bi, ñu góorgóorlu dal te itam teey ak noppi ànd nag ak yar ak teggin. naka noonu tam ña nga xam ne ñoo nekk ci marché bi walla ñi nekk ci yeneen yitte lu dul jotaay bi, ñoom tam nañu dimbali jullit yi ci dal ak dalal seen machine yi, ñi nekk ci garage bi walla ñeneen ñëpp dalal seen machine yi, dalal tam seen yëngu-yëngu yëpp, ndax jullit yi fi nekk di dëkklu jotaay bi ñi mën a teewe mën a teewlu seen xel ak seen xol, ndax ñi mën a jëriñoo mën a taataan leer ak barke ak njëriñ mi nga xam ne moo nekk ci biir jotaay bi. kon nag nañ góorgóorlu ci loolu bu baax a baax, bàyyi ci xel tam bu baax a baax a baax a baax. eɗen ñaagi Allah subhanahu wa taala ndewnanta en heɗade e nande e famde e jabde e gollirde e naftorade. nee na nag ñi ngi ñaan yàlla tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla yombalal dëkklu li ñu fiy wax, waaye tam mu yombalal ñu déggandi wax ji, mu yombalal ñu tam nangu ko, mu yombalal ñu tam jëfee ko ak jëriñoo ko. gonga neɗɗo weeɓaaka wasde yijjidde nde wonno koye jejji tan o woni, kono yettode wodani Allah ciftingol ngol ɗo ko dartude baraji, kono yettode wodani Allah garɗo e garɗo nden tan jooɗi e oɗo nokku ndaari baŋeeji fof ko yiyata ko e tagore Allah. omo andi hay goto noddaaka, hay goto nelanaka, goto fof ko ɓernde mum e giɗgol mum e fimde mum hakkude mum e Allah subhanahu wa taala, e yidde ɗum nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, e yidde ɗum cheikhana Ahmada Tidiane radiyallahu taala anhu, e yidde julɓe
e yinnade julɓe e yidde naftorade e andude barke gonɗo e nokku o on ko ciftorɗo kono cippingol ina nafa nee na sant ñeel na yàlla dëgg la sax nit ki moom fàtte mënul jóge ci moom naka fekkonte ne ci loolu nañ ko sàkkee ci loolu tam la nekk nit ki daa iman dafay fàtte moo tax fàtteli bi tiyaaba mi ngi ci soo fàttelee rek da ngay am tiyaaba fàtteli bi waaye nag alhamdulillahi rabbil alamin xam nañ ñi nga xam ne ñoo fi teew soo seetee mbooloo mi seet taw seet penku seet ñaari boor yépp nga gis nit ñi ni ñu toogee ak nit ñi teewloo ak nit ñi taataanee te ku nekk ci ñoom xolam ak yéeneem ak cofeelam ci yàlla ak cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak cofeelam ci cheikhana ahmad tijaani radiyallahu taala anhu ak cofeelam ci diine lislaam ak cofeelam ci yiw ak mbaax ku nekk ci ñoom loolu moo ko fi indi kenn woowul kenn tam bindul kenn ku nekk yaakaar bu baax bi mu am ak yéene bu rafet bi mu am ci yiw ak mbaax bi nga xam ne moom la fiy fekk ku nekk loolu moo ko fi indi ndeke kay ku mel noonu daa iman ñu ngi fàttaliku la nga xam ne moo tax mu ñëw fii waaye nag fàttali bi mënu la ñàkk loolu de moo waral ñuy fàttali eɗen ñaagi allah yo allah newnan en gollirde noon e waɗirde noon nee na ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla nañu yàlla may ñi jëfee ko noonu yàlla may ñu tam ñi defee ko noonu bismillahi aywa mbiɗa jangina en farillaji julde ɗo ɓureten yawde wawde sabu wawde hunde to hoore mum ɓuri newade wawde hunde to deftere hunde so tawi ko hoorema darata ƴeewa hen ganda e hoorema so jaatima wonanima deftere ma won deftere nde limmata ko ma aɗa wawi ƴewtade hen caggitoɗa saabu min nani ƴettude farillaji ɗi mi wattane en e nder jaatiji men jaatiji men gonana en deftere so tawi neɗɗo kala nani farillaji ɗi mi watta ɗe nder jaati goto fof nana farillaji ɗi e nder jaati men wonto hankadi soɗo yiilo farillaji ɗi koye nder jaati ma hen jiilotoɗa wona to nder deftere jiilotoɗa kara wande farillaji neɗɗo tawa neɗɗo on taw ko geɗe tati tan jogii hono ɓernde makko tan e ɗemngal makko e terɗe makko farillaji ɗi fof ko ɗo tan jiiloto kanƴe 15 kala ko ɗo ɗi boni e nder ɗe geɗe tati nde wonnono noon ko ɗewe farillaji he koye golle woni ndeke noon koye terɗe he farillaji ɗi ɓuri wonde nde wonno ko heewe farillaji wona e ɗemngal woni farillaji ko woni e ɓerde ko farilla gooto on woni dardiɗo e julde fofof no anniya anniya ma fari ko farilla anniya julde ko farilla ɗum koto ɓernde ma ƴewtotoɗa ko toon o woni on farilla koto ɓernde woni o woni ko nde wonno hunde ɗo ɓuri famɗude ɗo so tawi limama ɗon hakkille no yawa rende ɗum eɗo ɓuri hewde ɗo to limama toon ɗum noon mi limana en seeɗa o bale eɗen mbawa rende ko ari ɗinde ko heewi limete neɗɗo so tawi anniya o koye ɓernde woni ko farilla ma anndu o farilla kam ko ɗo woni golleyol e farillaji ala nanɗo kongol gotol tan kam ɗum hono anniya to ɓernde anniyade mi anniyi tottude farilla kaarijo julde kaarijo mbiɗa anniyi tottude farilla kaarijo tawi aɗa wonde almami ɓeyda hen mbiɗa anniyi tottude farilla kaarijo mbiɗa ñimtina almami tawi alda e almami noon mbiya tan mbiɗa anniyi tottude farilla kaarijo
hakkima noon wiide ñalawma kaariɗo ala ko farilla kaariɗo so a yiɓiɗa anndi tottude farilla subaka ma walla farilla fana ma ala farilla ala sara ma walla farilla futuro ma walla farilla geeƴe so a wi'i noon tan tawde ala mo gonɗuɗa a gayni a yiyaade so tawi noon aɗa rewi caggal almani so ka wi'i noon a fawat hen miɗe ñemtina almani mbiɗa anni tottude farilla subaka miɗe ñemtina almani mbiɗa anni tottude farilla fana miɗe ñemtina almani mbiɗa anni tottude farilla ala sara miɗe ñemtina almani mbiɗa anni tottude farilla futuro miɗe ñemtina almani mbiɗa anni tottude farilla geeƴe miɗe ñemtina almani wona anniya gati anniya ko ni feɓo mum foti ko gati rewiyane farillaji pamari ɗi kewani ko konguɗi ɗiɗi konngol farillaji mum kewani ko ɗiɗi tan ɗemngal ko haalata e farillaji ko geɗe tati ɗemngal ko jogii e farillaji ko farillaji tati ɗum ko ɗemngal defani neɗɗo ɗum ɗin farillaji tati e julde ko ɗemngal defi ɗum kañum tottata ɗin farillaji tati en farilla goto ko habbirago harminirdu ɗum ko farilla kono ko ɗemngal waɗata ɗum farilla goɗɗo on ko fatiha fatiha ko farilla kono ko ɗemngal jangata ɗum farilla goɗɗo on ko salminadu ko farilla kono ko ɗemngal waɗata ɗum ɗi farillaji tati ko ɗemngal watta kañum defani neɗɗo tottude ɗiɗo farillaji tati kono no ɓerde defirani neɗɗo tottude farilla anniya ni ayi ɗiɗo farillaji nayi jalti heddanimama sappo e goo ɗiɗo sappo e goo keddaniɗima yahan ɗi jaaki koye terɗe ma tan koye jaaki terɗe ɗi goni ma walla e sifa julde ɗi goni ko heddi hen koko sifa julde hol ɗum ene jaa e sappo e goo he mana aranade habbiraɗo harminirdu ndu habbiraɗo harminirdu ndu noon wani no farilla ni daragol ngol jaati neɗɗo o darade ne darano farilla habbiraɗo harminirdu ngol daragol ko farilla aywa ko fatiha daranade fatiha ne ko farilla fatiha so tawi neɗɗo ina janga ɗum ko farilla kono daranade fatiha ha jangoya ɗum to darni ɗum ne ko farilla ɗum ne ko golle gonɗe anda ɓandu goɗɗo waɗata ɗum ɓandu daroto nangude koɗɗe ko farilla ɗum ko ɓandu watta ɗum ko terɗe mbatta ɗum ɓamtagol e koɗɗe ko farilla ɗum ko terɗe mbatta ɗum sujjayde ko leydi ko farilla ɗum ko terɗe mbatta ɗum jottade ko farilla ɗum ko terɗe mbatta ɗum ƴeeɗo geɗe jeegom ƴeeɗa geɗe jeegom janti e ɗeeɗa geɗe nayi woni geɗe sappo ɗum ɗo ko farillaji gonɗi hakkude terɗe ɓernde e terɗe ɗemngal e terɗe ɓanndu eywa to caggal toon noon e rewdirde farillaji ɗi ɗum ne ko farilla kono jooɗi accude mana ardinde anniya taw ndewna hen habbiraɗo harminirdu ndewna hen daranade fatiha ndewna hen jangude fatiha ndewna hen jangude koppi kono tartibol fara'id rewdigol farillaji ɗum ɓanne ko farilla eywa mana eywa leytidal fodde ɗum ko sifa mo ina rutti e ɓanndu ndu ha joni ɗum koye terɗe jeeya ha joni jeegom ɓe mbiɗen ɗo ɗeɗo oɗo farilla ko hen jeeya ɗum ko ɓanndu watta fodde mana woni fodde ko sa darima mbiya taw tawa oñoraki yeeso a oñoraki caggal a dari pewɗa ma sa nande koppi tawa keccimaki fewat eywa koppi ma ɗi juppito tawa mana juuɗe ma no nande koppi he wona aɗa sakiiji wona aɗa remdi ha ndemɗa wona aɗa saki ha cakiɗa ɗum wiyete fodde tawa so tawi ndiyam so sa waɗede hakkude kecci maɗɗe tan daraji e ko poɗɗa ɗum wiyete fodde ɗum ne ko farilla hiɓindade ko farilla woni hiɓindade
ko so tawi a nande koppiɗa cahande ɗa so tawi a ɓamtimaɗa cahande ɗa so a sujoyiɗa cahande ɗa ɗum na ko farilla eywa joɗanade salminani ɗum koɗo ɓandudeya en mbinanani ko jeeɗiɗi en batti hen ngel ɗo woni jeetati to ɓandu joɗanade salminani kañumne ko farilla ko jiida to e farilla jiida e salminani ɗum ne ko farilla joɗanade salminani ko farilla fodde joɗanade kono salmina ɗum ne ko farilla eywa nde wonno noon anniyade ñemtinde almani ko farilla koɓɓitaɓe e nder farilla anniya min gendininomo e nder on farilla mbattumi farilla goto ɗum haɗimi dentemo eywa ana farillaji ɗi ko heddanani gayi ko heddanani ɗi koɗiri e nder neɗɗo eywa anniyade e daranade anniya e habbirado harminirdu e daranade habbirado harminirdu e kañum e daranade fatiha e nangude koppi e ɓamtade e sujjoyde e ɓamtade eywa e fodde e hiɓinade eywa e joɗanade salminani e salminani eywa ɗum anduɗo ɗum farillaji ɗi julde ko farillaji ɗi ɓuri tiide hen sabu ko kanji woni ɗi ganduɗa almani ɗoɗotako so tawi a woɗɗi hen hunde tan ko mbawɗa wonde fof sa goto sa almani sa dewɗo e almani soko tawi fatima fewnide tan julde bonat farilla hen fof goppaɗo e darde so tawi tataki hewnide so tawi ko neɗɗo kewɗi o ina fewnita sujjanoe ɗum ko foti fijjande ɗum kono so tawi fatima fewnide ha salminama secrétaire tan julde bonat ɗum ɗo kam ko fuɗɗi farillaji ko noon day ala ɗoɗo koɗo hay goto farilla sunnaji ɗi noon kañum en tiiɗi hen ɗi ɓurɗitiide hen ɗi ko jeetati kañum en ina tiiɗi ko han jettaki farillaji ɗi ko so tawi neɗɗo acci hen sunnaji ɗi ha tati ina waɗi sujjude so tawi acci hen sunnaji ɗi ha tati ne waɗi ɗum sujjude ko heewi hen sunnaji ni kañum ɓuri heewde hen ko heewi hen koye ɗemgal woni newani hen ko woni e terɗe ko heewi e sunnaji koye ɗemgal woni eyo ene hen noon ko woni e terɗe kadi sabu mana daranade simore wona simore nde so tawi neɗɗo jangi fatiha ha gayni daranade simore nde ko sunna no simore nde hoore muɗum ne ko sunna feññinde nde sode feññinde ko sunna suude nde sode suude ko sunna habbirado kala wonɗo e julde ko jiiɗa habbirado harminirdu koye sunnaji jeeya tahiya gonɗo en o tahiya o ko sunna joɗanagol tahiya o ko sunna sami allahu liman hamida o ko sunna eɗo gueɗe koye sunnaji julde jeeya kañum en mana koye nder julde he tan woni so tawi neɗɗo woppi hen gotel wawi wode watta kono so tawi timmi ɗiɗi ina sujja ma so timmi tati ina sujja so tawi o ustu ɗum mana sujja kabla salami ni ɗiɗo sunnaji kañum ennene goniri e nder hen e nder julde hunde o godiya mana eɗen kaala hen hunde no foti fof en ɓi ina nane ma en kaala hunde o godiya eɗen kaala hen no foti fof nde wonno kala ko allah ina rewire no ɗum wayi fof no ɗum wayi ko woni hakkude dewowo e deweteɗo ko woni hakkude dewowo e deweteɗo ina jogii gueɗal e dewowo ina jogii gueɗal e deweteɗo ko wiya ko dewal allah ina yettira ɓuccuɗo o ina yettiri allah ina jogii gueɗal to maccuɗo ina jogii gueɗal to kañum to makko
kanjum ɗon ko ɗum hoccitina e kadi makko ɗum hoccitinira toon ko tabdir uluhiyati ko sennugol uluhiya o ko ɗum hoccitinira to Allah ko tabdirul uluhiyati en kaalino naane nder haala meɗen jaa zati o macciɗo wawa yettade sennude ɗum ko so tawi a waɗi a senni uluhiya cennugol ma uluhiya ko sennuɗa ko nden senaɗe makko de sennuɗa ko nden sennatamo kono noon waɗa kanko sennata a wawaɗa sennudemo en mbiyino nden naane joni ne ko noon mbiɗen mana ko huccite Allah ko tabdirul uluhiyati ɗum wiyete ko rukkite maccuɗo ko wiyete ko tanzihul ubudiyati ko laɓɓin maccugagal maccuɗo o ko sennugol uluhiya e laɓɓingol maccugagal maccuɗo ɗum jiiɗa e baraji aljanna nde wonnoon kala ko waɗa ko ɗeeɗi ina woodi ko waɗete soko tawi waɗama yeeso muɗum huccitta koye tabditul uluhiyati so gasni huccidde ɗum noon keeti mum ki huccita e tanzihul ubudiyati laɓɓingol maccugagal yeeso ngo huccita e sennugol to uluhiya yeesi ki huccita e laɓɓingol maccugagal no woodi konngol ma golle ɗen kañum yeeso mumen ko tanzihul ubudiyati ko laɓɓingol maccugagal ngal yeeso ngo ko keeti mum ki woni tabditul uluhiyati sennugol anniyankagal ina woodi ko way noon e darbol misaali jooɗi Allahu akbar yeeso muɗum ko tabditul uluhiyati gila mbiɗa Allahu akbar Allah woni mawɗo Allahu mawɗo Allah woni mawɗo mana kalima o yeeso muɗum e sembe mum hucci koye sembugol Allah ɗum woni manɗugo muɗum ɗum woni haala konngol ngol kono noon soko tawi Allah woni mawɗo woni ɓurɗo mawnude ko wona Allah ko ne ma won ko ɓuri famɗude nden noon konngol ngol rokki kadi ko wona Allah ko ɗum no ɓuri famɗude ɗum ɗon mana maccuɗo no wiiri ko Allah ɓuri mawnude ni ina wii heen ko min ɓuri famɗude ina wii heen ko min ɓuri famɗude ko wi ɗon ko kam ɓuri famɗude ko tanzihul ubudiyati ko jantinagol ko laɓɓingol maccugagal makko tawi ɗo ko keeci konngol ngol ko caggal konngol ngol wona nan ɗo ko konngol ngol kañum woni waɗi mum ewa mafhumu konngol ngol ko kañum woni waaru mum ko kañum huccite ubudiya ɗum wato huccite uluhiya ko konngol Allahu akbar e masalan joni so tawi ko astahfirullah mbiɗa imtiniɗo Allah konngol ngol rooni mana ko hollude maccuɗo wakkatuji muɗum ɗi omo holliɗi Allah yo Allah yafo yeeso konngol ngol ko tanzihul ubudiyati ko laɓɓinde maccugagal maccuɗo o gila noon mana ngol feeñiri ɗum ha ngol darni wonde maccuɗo o renkinanima Allah ñaaƴima yo Allah yafo ɗum in keeci mabbalde kadi ina waɗi tanzihul uluhiyati tabditul uluhiyati sabu mawningol Allah e handinde ɗum e haade e darnude ɗum darde jaafotoɗo maccuɗo daro darde mana jaafeteɗo ene feeñe konngol he ɗum noon deke zahru mabbol ko kañum ina holli kañum tabditul uluhiyati yeeso mabbol no holli tanzihul ubudiyati ni zahru mabbol no holli tabditul uluhiyati no ɗiɗo joni dawri hakkille yiini non golle fof e adewa Allah kono ma neɗɗo ko faamima ko famani ɗo fof ina jokkine jogii ko yeeso ina moƴƴi no feewi kono noon mana fayidaji muɗum ina mbawi wasde heewde ɓe janngani mana ɓe janngani ɗo ngandu ɗum ɗum waɗi mana en kanni ɗum ɗo ala ko heddi joni so wona kaalen koyɗen barkinoro e barke Cheikhna Latiyen radiyallahu taala anhu kaalen koyɗen barkinoro e barke Cheikhna Latiyen
seɗen nguura yo taw nguurɗen ko nguurdam nguurɗen makko seɗen maayo yo taw mayɗen ko maayde maayde makko nde wonno ko noon woni ko noon woni no mbaaɗen enen ngala jonde nden nde mbaweten haalde haa ngayni eɗen jettimo ala ɗo kuccimɗen ngal baawal ha ɗum waɗi noon eɗen mbiya julɓe ɓe yoɓe nganndu eɗen mbiya julɓe ɓe yoɓe nganndu to cheikhna ahmada tijani radiallahu taala anhu yoɓe nganndu ɗo on woni e nelaɗo allah ɗo sallallahu alaihi wa sallam ko nokku ɗo ngannduɗaa hay gooto mo wona nelaɗo allah sallallahu alaihi wa sallam anndaɓe cheikhna ahmada tijani radiallahu taala anhu ɗo woni e nelaɗo allah ɗo sallallahu alaihi wa sallam ko nokku ɗo ngannduɗaa hay tago woto ko wiyete tago anndaama ɗon so wonaa nelaaɗo allah sallallahu alaihi wa sallam on gooto anndiɗo cheikhna ahmada tijani woni e mum ko kanko tan gooto anndino woniri e makko en kaalaani goɗɗum mbiɗen ko hay gooto anndaaɗo nelaaɗo allah sallallahu alaihi wa sallam waɗi maqama cheikhna ahmada tijani nde wonno allah ina waawi suudde ko jolaa suudde ina waawi rokkude ko jolaa rokkude ina waawi wadde no jolaa wadde ko noon rokkiri ko noon suudiri ko noon waɗi ɗum kam noon ɗum waɗi kisa ɗum waɗi kisa sinno tawi no neɗɗo laɓɓini laawol cheikhna ahmada tijani haa ngol laɓɓiningol haa ngol tinima ngol laɓɓinima ma laaɓe no maɗi billahi wa yalla sinno tawi neɗɗo laɓɓinino laawol cheikhna ahmada tijani haa ngol laaɓi ngol rutte makko ngol laɓɓinimo nden nde o laaɓete no marifati billahi wa ala sabu o laaɓi feeɗum koye andineede allah ko ganndugol cheikhna ahmada tijani allah o anndinte allah koɗo cheikhna ahmada tijani anndina allah ko ɗon o anndinte allah neɗɗo noon so anndinaama allah ko cheikhna ahmada tijani anndina allah ɗo ma laaɓe kañum kam ganndal mum e allah ngal ma laaɓum ma anndu wonde anndi ma anndu wonde anndi ɗum noon tawde ko noon tiinoɗen en keɓi laawol ngoni ina laɓɓina en laɓɓinan gel laɓɓinen ngol ɓe laɓɓina en laɓɓinen ngol ngol laɓɓina en ngeen to cheikhna ahmada tijani naatoyen e hadara mum mo ngannduɗaa e goto ƴeɗita fen so wonaa nelaaɗo allah sallallahu alaihi wa sallam allah ujit ɓerɗe men yo allah ujit ɓerɗe men yo allah ujitel ɓerɗe men e yidde allah e yidde nelaaɗo allah e yidde cheikhna ahmada tijani e yidde julɓe yo allah ujitel ɗum ɓerɗe men yo allah moƴƴinan en anniyaaji men yo allah moƴƴinan en anniyaaji men hakkunde men e allah hakkunde men e julɓe kala yo allah laɓɓinan en ɗemɗe meɗen o laɓɓinana en ɗemɗe men o laɓɓinana en terɗe men yo allah fewnen e sunna nelaaɗo allah sallallahu alaihi wa sallam yo allah rokku en kaɓoginde laaɗo cheikhna ahmada tijani yo allah rokku en fewodirde e laawol cheikhna ahmada tijani allah ken idde tijjaniyankoɓe e yiɗeede e tijjaniyankoɓe yo allah wurtin diine mum ne yo allah wurtin diine mum yo allah jippin sembeji nelaaɗo allah sallallahu alaihi wa sallam gonɗito nelaaɗo allah sallallahu alaihi wa sallam o wurtinira ɗum diine makko yo allah wurtin diine mum yo allah wurtinir diine mum
barkeji nelaɗo leyɗuji nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam yalla wurtina diina mum wurtinde lawol Cheikhna Ahmada Tidiane yalla rokku en andinade alqur'ana e andude alqur'ana yalla rokku en andinade alqur'ana e andude alqur'ana yalla rokku en yewnede siratan mustaqiman بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم وبجاه شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه عن أبيه آمين. العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين يتي الله سبحانه وتعالى en jettimo eno andirino makko o foti yettirede en mbawa yettudemo no foti yettirede en jettimo e gandal men en jettimo e ko en ganda taw omo andi kanko omo foti yettirede noon en jettirimo kanko Allah subhanahu wa ta'ala en ñaguimamo e moƴƴere makko e jurumderu makko e ɓural makko yo yoɓante ceerno men e seedeɓe muɗum jubdi moƴƴiri ndi o haandini ɓeto makko suñu sëriñ ceerno ibnu omar ceerno ci ndigalu ceerno nee na alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin nee na sant nañu yàlla ci li mu ñu defal la nga xam ne dañ ko war a sante nañ ko moom yàlla ci xéewalam yooyu sante nañ ko nag ci ñun lañu xam lépp sante nañ ko moom yàlla waaye tam sante nañ ko ca la nga xam ne mi ngi nekk ci xam-xamam moom yàlla te xam na ne loolu ñun jaam yi war nañ ko koo sante fekk ñun xamuñu loolu yépp tam ñu ngi koy sante yàlla sant nañu yàlla ci ñun lañu xam ak lañu xamul te yàlla xam na ne loolu tam war nañ ko koo sante nañu la yàlla ci loolu yépp wax nañu alhamdulillahi rabbil alamina di ñaan yàlla nag subhanahu wa ta'ala yàlla nañu yàlla may yàlla dimbali ñu ñi mën a mbaax bii nga xam ne moom la ñu indil mu dimbali ñu may ñu ñi nekk ci niñ ci war a nekkee melu ci tam niñ ci war a meloo toɗoɗo ni Allah batuuji ɗi fof kodi kawniɗi mo keɗiɗa hen fof a janngat kono oɗon e kadi koye ɓurɗi hawnade jeeya gonga sabu ko rendi e makko ko alhamdulillahi rabbil alamina guila e ñawoje sharia ko fodde ko neɗɗo timata e deftere janngine anda e goɗɗum ko ganduɗa ɗum ala e defte neɗɗo andirta ɗum ko kulol Allah e yidde ɗum nelaɗo Allah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam e tijjaniya e geɗal muɗum manngal hay hunde ala ko batu o heddi e ɗum waɗi omo jeeya e batuuji ɓurɗi fuufdidinde geɗe en yetti hen Allah subhanahu wa ta'ala e nandi ɗum e makko neena alhamdulillahi rabbil alamina moom ceerno cheikh alhaaj Mouhammad Saïd radiyallahu ta'ala anhu jotaayam yépp ay jotaay yu kéemaane la waaye nag jotaay bii ñi déglu tey bokk na tam ci jotaay yi gën a kéemaan ci jotaay yi naka fekkonte ne lépp la nga xam ne nit ki aajowoo na ko ci biir diineem ci waxam wu gàtt tënk na lépp loo xam ne nit ki aajoo na ko ci biir diineem
naka fekkoon ne ci pulaar la ko wax ñi fi nekk ñépp dégg nañu ko wax ji ci pulaar waaye la mu doon wax julli la doon dimbali nit ñi yow jullit bi ni sa xel di mën a tënkoo ci julli nee na julli soo xoolee farata yi nekk ci biir julli am na farata yoo xam ne ci xol la aju am yeneen farata yoo xam ne ci làmmiñ la aju waaye am yeneen farata yoo xam ne ci sa cër yi la aju nii la tënkee julli nee na farata yi nekk ci julli yi yépp ci ñett yii la farata yi nga xam ne ci sa xol la aju ak farata ya nga xam ne ci sa làmmiñ la aju ak farata yi nga xam ne ci say cër la aju mu ne farata yi nga xam ne dañoo aju ci sa xol yooyu bariwul benn la rek soo ko sarxaa mu nekk ñaar mooy lan yéene ci sa biir xol ne yaa ngi jox farata nangam farata suba wala farata tisbaar wala farata tàkkusaan wala farata timis wala farata géewe nee na loolu mooy farata di aju ci xol soo ko sarxaa nag boole fi su fekkente ne yow maamum nga da ngay fas yéene yaa ngi jox farata nangam waaye maa ngi yéene di roy imaam nee na loolu mooy farata yi aju ci xol farata yi nga xam ne tam ñoo aju ci làmmiñ bariwul moom tam ñaar kese la mooy farata ñaar wala ñetti farata takbiratul ihram kàbbar ba nga xam ne moom ngay duggee julli naka noonu jàng fatiha naka noonu sëlmal ñett yi yëpp làmmiñ moo koy jàng yi tam ay farata nañ waaye ci làmmiñ nañ aju nee na li des ci farata yii yëpp ci say cër la aju mooy fatiha bi ngay jàng taxawal fatiha bi naka noonu rukuuru ak jóg ci rukuuru ak sujuud ak jóg ci sujuud ak toogal sëlmal bi naka noonu i'tidaal ak tumaaniina ak tartibul faraa'id li des yépp mooy farata yi aju ci xol ci cër nee na loolu su fekkente ne yow jullit bi bàyyee nga ko xel rek loolu ajuwul sax sa àlluwa di gudd waaye da nga xam noo mën a teewloo moom Ceerno Ibnu Umar nag loolu la doon wax ne Ceerno yàlla dimbali na ko mu leeralal ni nii ba képp koo xam ne sax donte sa àlluwa guddul da nga ko mën a xam nee na loolu nag bu loo xam ne du xam-xam boo xam ne am na ci loo xam ne ci ay téere nga koy jàng waaye am na ci loo xam ne ragal yàlla rek moo la koy may ba yegge la ci foofu naka noonu tam la mu waxtaan ci biir tariqa Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu loolu tam desalul dara ci taalibe Cheikh Tijaani radiyallahu taala anhu ci ni muy nekkee ci tariqa bi ak la mu war a xam ci tariqa bi ak la mu war a xam ci Cheikhna Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu nee na loolu tam desalu ci dara. alhamdulillahi rabbil alamin so neɗɗo ƴeewi sahaade ɓe gonno e alluwal eɓe jangande e nde ɓe kaalata ɗiɗo konnguɗi dumunna muɗum no wayi woɗɗodirde e duuɓi so neɗɗo ƴeewi ɗum ma anndu ko goonga rasadatul aqli ina woodi husnul zakirati ina woodi sahaade joomum waɗata ɗum nde daranima ɗum kono kadi noon dokkal Allah ina heen dokkal Allah subhanahu wa ta'ala ina heen joomum to yaari fof tawa ko sabbabu ayatin ɗum ko dokkal Allah subhanahu wa ta'ala kanko dokkaaɗo ɗum o eɗen jettanamo heen Allah enen rokkaaɓe mo ɓe eɗen jettiramo Allah eɗen jetta heen Allah subhanahu wa ta'ala nee na su nit ki seetee ci xelam moom Ceerno Cheikh Alhaaj Mouhammad Saïd radiyallahu taala anhu lii mu fi wax ci àttey julli ci jamono ba nga xam ne mi ngi nekk ci daara ji di ka jàng ak jamono bi nga xam ne moom la waxee wax ji jamono boobu gudd na lool
donte nag xarañ ci wàllu xel ak baax ci wàllu dencukaayu xel donte loolu am na ci waaye mayu yàlla mi ngi ci am na ci loo xam ne mayuk yàlla la nee na kon nag ñi ngi koy santal yàlla moom Ceerno Cheikh Alxaaji Mouhamadou ibnu Saïd radiallahu taala anhu ma nga xam ne moom la yàlla may woowu waaye ñu ngi sant yàlla ñun tam ñi nga xam ne moom ñun la yàlla jël mayuñu ko ñun tam ñu ngi sant yàlla ci loolu bu baax a baax ñaagi Allah subhanahu wa ta'ala e moƴƴere mum e ɓural mum e jurum ndeeru muɗum yo Allah rokku en waawde nande ko ɓe kalanta en ko e jabde ɗum e gollirde ɗum mbeɗa mbaawen naftorade ɗum bijahi rasulillahi sallallahu ta'ala alayhi wa sallama wa bi barakati cheikhina Tidiane radiyallahu ta'ala anhu e barka ceerno men e seereɓe muɗum allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. nee na ñu ngi ñaan yàlla nag subhanahu wa ta'ala yàlla nañu yàlla may ñu dégg lii nga xam ne moom lañu fi wax yàlla may ñu tam nangu li nekk ci biir wax ji yàlla may ñu tam jëfandikoo wax ji yàlla may ñu tam ñu jëriñoo ko yàlla nañu yàlla defal loolu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu ak ci barke alquran alazim ak ci barke suñuy sëriñ ak seeni sëriñ yi ridwanullahi taala alayhim jamian allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين يا الله يبان انجارنا سيارة بمكو جبدي مجري لوهاندي نبتو مكو الله بيدان بتدوغل بهروم يمالي نيدي بيدي e ɓeydanede geɗe maɓɓe to Allah kanko ceerno kam batuji makko fof ko kawniɗi tan kono oɗo batune ko batu kawniɗo sabu o rendini sharia e haqiqa fof o haali ha moni kala nani ɗum fodde mum gonga en jangi farillaji ɗi to defte to en jangi sunnaji ɗi to defte to o siftini en ɗum e sifa mo ngannduɗa ko kawniɗo nde wonno farillaji ɗi kanji ine heen ɗi ngannduɗa koye terɗe ma hono no haaliri ni caggal ɓernde nde kono noon to farillaji ɗi paari neɗɗo o to koto haqiqa ɗum woni ɓernde nde holno ɓernde nde jogitorto farillaji ɗi hakkunde mum e Allah beele seno waawa yottade hadara Allah no foti yottorade ni ɗum woni oɗo taqdisul uluhiyati mo haali sennude andiyankagal Allah e tanzihul ubudiyati e sennude maccunkagal maccuɗo o wi kala dewal ngal jiiɗa ina iwa e maccuɗo ina fayi e Allah ina waɗi yeeso ina waɗi caggal yeeso ngo wiyete taqdisul uluhiyati caggal ngal wiyete tanzihul ubudiyati sennude maccugagal ndewowo o rokki en misal ha haqqillaji men dañum ta'allaqu ɓayɗen paamira ɗum o wi sa wi Allahu akbar Allah ko mawɗo Allah ɓuri mawlude ko faama e ko ndeƴƴuɗa ɗon ko a wi toon ɗum woni mafhumul manduqi o
a wi toon ko min ɓuri famɗude a wi Allah ɓuri mawnude e nder ko mbiɗa Allah ɓuri mawnude ko ina faama heen a wi to haqiiqa ma ko min ɓuri famɗude ko mbiɗa ko min ɓuri famɗude ko noon ko ɗum woni tanzihul ubudiyati ko ɗum woni sennude maccuɗagal ma ko mbiɗa Allah ɓuri mawnude ko ɗum woni sennude alliyankagal Allah taqdisul uluhiyati sa wi Allahu akbar yeeso konngol ngol ko taqdisul uluhiyati keeci konngol ngol ko tanzihul ubudiyati o rokki en kadi misal goɗɗo o wi astahfirullah konngol ngol ɗo so wi e maccuɗo nde wonno omo anndi ko ustiiɗo ko bakkudinowo so wi mi imsinanima Allah mi tuubani e Allah yeeso konngol ngol ko tanzihul ubudiyati keeci konngol ngol ko taqdisul uluhiyati min woni looɗo an woni mawɗo min woni toñowo an woni jaafotoɗo yaafumi oɓe jiyan Allah Allah na anndi ɗum nde to hunde waɗi yo Allah rokku en yidde mo Allah rokki en yidde mo kanko e seereɓe makko no poɗɗen yiɗirde mo ni o haalani en kadi e laawol cheikhana Ahmadou Tidiane nde wonno neɗɗo ene moƴƴi ngannda ceerno ma hanki o haali o wi laawol ngol ko cheikhana Ahmadou Tidiane woni heen ceerno kiddiɗo fof ko almudo tan ɗum no ngannduɗo huunde waawi haalde ɗum o wi cheikhana Ahmadou Tidiane to woni e nder nelaaɗo Allah to sallllahu alayhi wa sallam o riiwi o wi hay gooto annda ɗum so wonaa nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi noon yo Allah rokki en yidde Allah yidde nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam to haɗiiɗo yidde cheikhana Ahmadou Tidiane to haɗiiɗo yidde jokkorɗe men wonɓe hakkunde men ɓe makko ɓe sabu barke Allah e nelaaɗo mom sallllahu alayhi wa sallam sabu barke cheikhana Ahmadou Tidiane radiyallahu taala anhu sabu barke makko kanko ceerno sabu barkeji seereɓe makko allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin suñu sëriñ ceerno Cheikh Baro moom tam ci ndigalu ceerno nee na alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin nee na lu jiitu ñi ngi ñaan yàlla tabaraka wa taala moom ceerno cheikh alhaaj Mouhamadou ibnu Saïd radiyallahu taala anhu moom ak ay sëriñam ridwanullahi taala alayhim jamian yàlla na leen yàlla fay payoor bu baax ba nga xam ne moom la leen yellaloo ca moom yàlla na leen yàlla yokkal teraanga yàlla yokkal leen xorma yàlla tam yokkal leen jegeel bi mu leen jegeel ci moom yàlla yokkal leen yokku leen tëbbu leen ak tam yokkal leen yàlla na leen yàlla yokk ci yii yépp nee na nag ceerno cheikh alhaaj Mouhamad Saïd radiyallahu taala anhu jotaayam yépp jotaay yu kéemaane la waaye jotaayu tay bi itam jotaay bu gën a kéemaan ci jotaay yii la naka fekkoon ne jotaay bi daf ci dajale bayna alxaqiqati wa shariati diggante xaqiqa ak sharia yépp la dajale ci biir jotaay bi baaxe ñu ko waxal ñu ko nee na loolu nag ñu ngi koy sante yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax nee na mu dugg ci julli bi comme ni mu ko waxee def julli bi ay pàcc loo xam ne dafa aju ci sa xol ak loo xam ne dafa aju ci sa làmmiñ ak am loo xam ne dafa aju ci say cër nee na loolu mooy farata yi waaye nag julli bi ci boppam soo xamee loolu ba pare baax na tam nga xam fa mu lay yóbbu ak fa mu lay jubal mooy taqdiisul uluhiyati
ak tanzihul ubudiyati jaamu yàlla yi yépp fii nañuy yóbbu jaam bi mooy sellal uluhiya mooy yàlla lépp lu jaam di jëflanteek yàlla ci uluhiya yàlla la koy jëflanteel ak moom waaye jëmmi yàlla ji moom azaatul muqaddasatu la jëmm joo xam ne ju sell la donte soo waxee subhaanallah sax sa tasbix yi yeggul ci jëmmi yàlla ji soo nee allahu akbar sa màggal yàlla bi yeggul ci jëmmu yàlla bi lépp yow jaam bi looy jëflanteek yàlla yaa ngi koy jëflante ci uluhiya bi nee na jaamu yàlla yi yëpp nag fa ñuy yóbbu jaam bi mooy taqdiisul uluhiyati ak tanzihul ubudiyati ak setal ak laabal njaamuk jaam bi mu jox ci misaal ni nit ki soo nee allahu akbar sa xol yaa ngi fas ci sa xol ne yaa ngi màggal yàlla ne yàlla mooy ki màgg wala yàlla mooy ki gën a màgg ci lépp nee na mantuuk wax bi la nga xam ne moom nga wax mooy màggal yàlla loolu taqdiisul uluhiyati la loolu mooy nekk ci kanamu wax bi waaye ginnaawu wax bi denc na ci tanzihul ubudiyati su fekkente ne wax nga ne yàlla moo màgg wala wax nga ne yàlla moo gën a màgg ci lépp ëmb na ci biir wax bi man jaam bi man maa tuuti wala man jaam bi man maa gën a tuuti ci lépp nee na kanamu wax ji taqdiisul uluhiyati la waaye nag ginnaaw wax ji tanzihul ubudiyati la naka noonu tam soo nee astaghfirullah man jaam bi maa ngi jéggalu yàlla kanamu wax ji tanzihul ubudiyati la yaa ngi setal di laabal sax njaam man jaam laa aji def bàkkaat laa maa ngi jéggalu yàlla maa ngi ñaan yàlla jéggal kanamu wax ji tanzihul ubudiyati la waaye nag ci ginnaaw wax ji su fekkente ne loolu sax na yow jaam bi yow yaay ki torox yow jaam bi yow yaay kii bàkkaat yow jaam bi yow yaay kii ñaan jéggal mi ngi ci ginnaaw wax ji yow yàlla yaay kiy jéggale yaay kiy baale yaay kiy setal jaam bi ci bàkkaar ndeke foofu tam ma nga fa taqdiisul uluhiyati nee na jaamu yàlla yi yëpp nag fii nañuy yóbbu jaam bi ci tanzihul ubudiyati ak taqdiisul uluhiyati loolu yëpp nag mu baaxe ñu ko ci biir jotaay bi ginnaaw loolu tam mu baaxe ñu tam ci tariqa cheikhana ahmad tijaani radiallahu taala anhu leeralal ñu tam tariqa bi ba bépp taalube mën a tënku ci cheikhana ahmad tijaani radiallahu taala anhu mën a xam cheikhana ahmad tijaani radiallahu taala anhu mën a am tam cofeel ci cheikhana ahmad tijaani radiallahu taala anhu mën a am cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxoon nañu démb ci bande démb bi moom Ceerno nee na tariqa tijaaniya cheikhana ahmad tijaani mooy sëriñ bi moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawal mu nekk sëriñ ci biir tariqa bi képp ku dul moom muqaddam la taalube la ci biir tariqa bi lépp looy yar wala lépp looy def da nga koy jaarale faka cheikhana ahmad tijaani radiallahu taala anhu jaarale woon nee na tey tam mu baaxe ñu ne moom cheikhana ahmad tijaani radiallahu taala anhu faka yàlla def ak faka yàlla denc ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn mbindeef amul mu dàq lépp amul benn mbindeef bu xam fa cheikhana ahmad tijaani radiallahu taala anhu nekk ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul kenn ku ko xam ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu nag kéemaanewul ci yàlla naka fekkunte ne yàlla mën na nëbbu mbir fekk kenn du ko xam loolu moo tax moom Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu fa mu nekk ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keneen amul kenn ku xam foofu ku dul moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom kese moo xam fa cheikhana ahmad tijaani radiallahu taala anhu nekk ci moom loolu nag maziya bu yàlla defal cheikhana ahmad tijaani la radiallahu taala anhu ñun ñëpp xam nañ ne al maziyatu la taqtadi al afdaliyata saxaaba yi ña ngi foofu ñoo gën képp ku dul saxaaba loolu lay wax waaye li ko yàlla defal ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallama loolu la wax nee na loolu nag ngir ñun ñi mën a am cofeel ci cheikhana ahmad tijaani radiallahu taala anhu ngir tam ñi mën a xam
la nekk ci biir tariqa Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu mën a téye tariqa bi mën cee nekk niñ ci war a nekkee ñu ngi ñaan yàlla nag loolu nga xam ne moo di yéeneem ci wax ji ngir dooleel suñu xol dooleel suñu xel ci biir ngëm-ngëmu yàlla ci biir lislaam ak ci biir sunna naka noonu tam dooleel suñu xel ak dooleel suñu xel ak dooleel suñu ruuxu ci biir tariqa Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu yéene jooju mu ci amal mbooloo mi ak taalibe Tijaan yi yëpp ñu ngi ñaan yàlla yàlla na leen yàlla masalal yéene jooju ci barke yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke Cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu ak ci barke moom Ceerno Cheikh Alhaaji Mouhamed ibn Saïd radiyallahu taala anhu ak ay sëriñam yëpp ridwanullahi taala alayhim jamian ak ci barke yi mbooloo mu sëriñu lislaam yi yëpp allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim Ceerno Mouhamadul Amin Ceerno Ahmad Saada من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا تتبيرا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله
قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم صدق الله العظيم. Ceerno Taha Cheikh Ahmad Samba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والله ذو الفضل العظيم وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء يأتنا بعذاب عليم وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصديه فذوقوا العذاب بما كانوا يكفرون وذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم
هم الخاسرون قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير صدق الله العظيم. شيخ عبد الحميد شيخ محمد مصطفى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون صدق الله العظيم. onon jaggannoɓe wirduɓe gone e arde oɗon keɗoro sharɗiyeji ɗi sharɗiyeji laawol ngol ko sharɗiyeji nogas e tati sharɗi gadana o tawa ceerno mo ñagotoɗa yo rakke wirdu o tawa ina jogii yamirore sellude jokkodirde rokkirde wirdu ndu ha yetti cheikhana ahmada tidiani radiallahu taala anhu ɗiɗi tawa an garɗo ñagade wirdu o tawa hay goto e wirduji waliyaɓe a jogaki ko wona tijaniya saɗa jogi noone a accat ko tijaniya o tan jogotoɗa tati a juurota ko waliyimo wona tijaniyanke guurɗo hen noon e mayɗo hen juurotoɗa ko nulaɓe e annabaɓe e sahabaɓe e tijaniyankoɓe nayi waktuji ɗi joyi ɓaade ka gorko a renodirat ɗum to dental so wona tawa ko gantu haaɗi kala ko Allah yamiri golla ko Allah haɗi kadi goppa joyi jiɗa cheikhana ahmada tidiani radiallahu taala anhu ko ɓuri ko neɗɗo ina yiɗa nene mum e bam mum e dendagal ko yiɗete ko wona Allah e nelaɗo muɗum ceerno kadi lomtiɗo Cheikh Tidiani o rokkuma wirdu o ne ko nan jiɗirtamo jeegom a hoolata ko hoɗo Allah wiyete hoolade hoɗo Allah ko mbiya a jaggi wirdu ndu tan annani ko haala e wirdu ndu e moƴƴere tan jaha mbaɗa ɗum hoolare aɗa golla ko beleɗa ko Allah yiɗa ɗum a waɗata noon sa jaggi wirdu ndu a ɓeydoto hulde Allah golla jamiroje Allah goppa kade Allah
jeeɗiɗi a yennata Cheikh Tidiane a añatamo jeetati sa jaggi wirdu ndu a duumoto heen ha mayde tawi a accata jeenayi a fiɓat e ɓernde ma gomɗina dendagal moƴƴere nde nanɗano haade e wirdu he piɓa ɗum ko goonga ina jeeya noon seeɗa kaalaɗo e ɓuri wirdu ndu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama o wi omo defi kala jagguɗo wirdu ndu an kew ɓanduma ndu harminade jeyge ma a naata aljanna ko alda e hasbede ko alda e lebtede ɗum noon ko an jagguɗo wirdu o e nene ma bamma e ɓiɓɓe ma e rewɓe ma e isiraɓe ma rokkuɓe ma rewɓe eɓe dokkuɗa rewɓe fof kamɓe limaɓe ɗo ɓe fof ɓayda tan koɓe julɓe eɓe gomɗini Allah ɓe jeddani Cheikh Tidiane ɓe gañanimo hay so tawi ni ɓe nanggani lawol ngol kamɓe fof ɓe naati e nder defaare nelaɗo Allah he sallllahu alayhi wa sallam ma ɓe naat aljanna ko alda e hasbede e lebtede sabi barke maɗa an goto jagguɗo lawol ngol o sappo a yahata noon aɗa witta aɗa miijo aɗa yedditino e ɓernde ma moƴƴere haarade ɗo nde holno nde wonirta gonga ala a gomɗinti tan nde tawno ɗum kam ko ɓural noon koye juuɗe Allah woni mo jala ko o rokka sappo e goo a fadat haa ɗo keɗa wirdu ndu nde fuɗɗoɗa wirdude sappo e ɗiɗi wasifa e wirdu aljuma ɗi ɗiɗi ɓaade ka gorko a tawtorte ɗum dental so wona taw ko ngantu haɗi sappo e tati e nder wasifa he no jogii ko jangete hen ene wiye jawharatul kamali ɗum a jangata ɗum so wona aɗa timmini laaɓal ndiyam woni timminde laaɓal ndiyam noon ko taw ɓanndu ma na laaɓi comci ma na laaɓi nokku ɗo jooɗiɗa ɗo na laaɓi aɗa wondi e sallige ɗe laaɓe nayi so ɗe ndendi e ma aɗa wawi janngude jawharatul kamali sa ngakkirama noon hayso laaɓal gotal ko jabenoga salatul fatihi lomtinta e nokku jawharatul kamali sappo e nayi a sikkodirta a taƴodirta a añanta hay goto e julɓe tenki noon musidɓe ma tijaniyankoɓe sappo e joyi a hoynata wirdu ndu woni hoynude wirdu ndu ko ɗacca ha waktu o yawta nde puɗɗoɗa wirdude tawi a ala gantu kaɗɗomo wirdude sappo e jeegom a yahata aɗa rokka wirdu ndu woɗɓe tawa an a yamiraka ya rokkir sappo e jeeɗiɗi a teddintu kormina mawnina dendagal tijjaniyanke tenki noon seeramɓe hohoɓe mawɓe lawol ngol sappo e jeetati saɗa wirda ɓanduma e comci ma fof tawi ina laaɓi sappo e jeenayi nokkuɗo jooɗiɗa aɗa wirda ɗo kadi tawa ina laaɓi nogas so aɗa wirda a jooɗoto kuccita funnangue so wona tawi noon koye dental gonɗa oɗon birda ɗum kuccitta koye jeeje ɓe birdittaɓe walla tawa koye ɗanngal gonɗa aɗa ummi e nokku aɗa fayi e nokku ɗum so tawi a fayi e wirdude tiinema nde ɗo hucciti fo tan ko ɗon kuccitta ɗum ne sa jomɗo walla sa baɗɗiɗo walla sa jarowo koyɗe nogas e goo so aɗa wirda a deƴƴat ndeeƴa huggude nde puɗɗiɗa wirdude haane jofnuɗa hay goto a haaldata so tawi ne won garɗo yiɗi haaldude e ma ne a jaabotako mo so wona tawa noon yiɗi haaldude e ma ko nene ma walla bamma walla ceerno ma dokkuɗomo wirdu o ɓeɗo tato ɗe kala e maɓɓe jogiiɗo e ma haaju e nder ko birdata ko no yiɗi haaldude e ma aɗa wawi nangude yaɓere ɗo jarateɗa ɗo keɗoɗamo omo haala aɗa jaabo so gayni jokka ɗum hay hunde bonnata e wirdu he so tawi kadi ko debbo wirdanno joom galle makko ina watta e tato haalaɓe ɗo ɓe gonanayo nogas e ɗiɗi so aɗa wirda ɗo jooɗiɗa ɗo a tawnat ɗo yeeso ma ɗo mbaaji cheikhana ahmada tijani radiallahu taala anhu piɓa to ɓernde ma wonde aɗa jooɗi yeeso makko aɗa ɓeyditoromo hakkude ma e Allah aɗa barkinoromo aɗa sellinoromo aɗa jokkoromo ko ɓuri timmude noon e ɓamtade e towde e mawnude e nafde ko tawnude baadi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama nogas e tati karfeje wirdude janggata ɗe so tawi ka almudo jannguɗo aɗa andi ko karfeje ɗe pirata saɗa wirda a janngat karfeje ɗe tawa ɓernde maɗa nde ina tawnisiro karfeje ɗe sa anda ko karfeje ɗe pirata noon saɗa wirda a janggata ha laaɓa ñuumoɗa ha noppi ma ɗi nanta ko ɗemgal ma ngal janggata ko beele haqqille ma o e ɓernde ma nde e an fof ina wawa yowitade renda suro e ko gollata ko baɗɗe kurusaji mon ɗi noon e posuji moɗon kala joguiɗo kurus yo waɗ e pos muɗum joni mbaɗɗon jam tan noon ganniyoɗon oɗon jagga lawol cheikhana ahmada tidiani radiallahu taala anhu tinoɗon noon no wirano ni kala mo ganduɗa ko calmingol addata ɗum wona jaggugol on yo rento arde wota arɗo so wona mo ganduɗa na andi ko jaggowo walla jagganowo joom suudu mum walla ɓiyum debbo walla banum debbo joni mberte juuɗe ganniyoɗe oɗon jagga lawol cheikhana ahmada tidiani radiallahu taala anhu